Ya. Ya. Ben ya. C2 Bon, me chom e Landelo bremañ. Landelo. Ya, bon. Waouh. Ur wech n'on ket komzet abaoe peogwir me zo a vez kegin. Ya. Met n'on eus ket komzet eus se, n'eo ket... Penaos mont an traoù evit... N'oc'h ket bet gant Jean-Jacques un emvod bennak? Ya. Neuze, petra peus c'hoant gouzout? Ba, penaos e ran an traoù... Daou zo ket peus ar gambr. Ur gwele peus? Ya. Ba, Ya, ya. no, neuze, ah ya, ha Jean-Jacques n'eus ket displeget deoc'h penaos ez eo an traoù en-dro? Ba, n'on ket bet gant Jean-Jacques marteze. Parce que Ah. marteze n'eus ket komprenet ha n'on ket bet gant Jean-Jacques. Ah ya, Posubl eo. ah ya, ya, ya. Da gortoz me zon da welet pelec'h emañ Jean-Jacques, Mhm. peogwir me da'm soñj en deus graet un emvod gant tud a ra war-dro ar gegin. Pe lavarit din ho anv en-dro? Marjorine. Marjorine, ya. Ya. Bon, kalz a dud a gaozeal brezhoneg Ya, aze. ya, ya. Se zo Ah ba, mat. ar bloaz-mañ em eus cheñchet ti e Sant-Brieg emaon hirie. Ah ya, Evit ober ar Ar stummadur, Ya, ya. Mm. Ah, mat-tre. Mm, mm. Hag em eus ya Gwenole er pellgomz hag Ah ya, ba ya. ya dija. Ya kelenner. Mm, mm. Da soñj raison on s'ankouaet ar eus lâret penn-gwele? Ah, an di... Di... Ah, disoñjet em eus ivez. Penn-gwele, ya, enfin... Penn-gwele? Modal... Ya, ba, n'eo E ket- lakez ur stammenn e-barzh pe un dra evel-se? Penaos 'vel lâret, sto? Ur stammenn? Stammenn? Ya, ur stammenn pe ur chupenn. Gwelet vo goude. Zo ket ma eus prez barzh. Posubl eo ober evel-se? Non, soñj ket din. Peogwir eo tomm ar yen. Neuze eus prez barzh? En plus eus gwelet vo ket brav-tre an amzer. Ya, gure? Pe da... Ouais. Ba, kalz a... eus lâret rain. Glav. Glav. Glav a raio. Ya, gure. N'am soñj. Ha te deus pelec'h emaout? Deus? Kemperle. Deus Kemperle. Ba, emaon o chom e Kemperle, n'on ket deus Kemperle, mais evit al labour, justement. Al labour a ra e Kemperle? E, ya, a-blamañ hag warlene tal kichen Kemperle. Ba, ar post kentañ oa aze. Mhm. Setu. Heuliet 'm eus ma labour. Mhm. Kontet out ober se bremañ? Ya, Ar, ya. e brezhoneg? Ar gelennerez e brezhoneg? Ya, ya. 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 Ar choaz vat oa? Ya, ya. Ouais, laouen on. Mm. Ur benijenn evit lod, marteze, hag ur blijadur evit ar muiañ ac'hanomp. Setu, e português també, português penaos. Setu, kinnig a ran deoc'h, eva ar banne evit an digemer, an digemer, digemer an holl, ar re zo deuet a bell, ar re zo deuet eus Sostor, ar re vras, ar re bihan, ar re vunut, kondut. Allez, tosait tudu. Bar. Mm, da Evit kemer ar banne kafe diouzh ar vintin? Ar banne bier diouzh an banne val. Ba, evit an div sizhunvezh o tont, emaon kegin ar mañ. Ah! Regarde. Keginerez on? Ah, neuze a yo patat. A yo, a yo, a yo lorpat, bénévole. Ya. Mm. Ya, peogwir Ah, mais emaon, Euh, Ya. Ya, ba yon aze komz tud a komz euskareg. Gant KAV ivez estreget ar c'hentelioù evel-just a zo, hein. Hag an dra-se a gont kalz. Da lâret eo ar vuhez a-stroll, ar pezh a blij d'an dud ivez, da lâret eo gwelout pennoù nevez, gwelout tud yaouank, tud koshoc'h, merc'hed, paotred, bugale zo ivez, a bep seurt tud, hag an dra-se zo un dra a-bouez evidomp, evit diskouez ez eo ur gevredigezhig, n'eo ket lâret memestra ur gevredigezhig, hag a zo an holl dud n'int ket memestra, quoi. Setu ret kaout un tamm doujañs evel-just etre rummadoù, etre ar re yaouank hag ar re goshoc'h. Re hag a ra trouz, ar re a ra nebeutoc'h a drouz, fin bon, a bep seurt zo, hein. Annie. Ok. Jean-Marie. Ja, oh, maar. Ja, Matre. Ja. Ok. Allô? Lisbeth. Salut. Théo, Lisbeth. Anaïs Ascouet emañ. Anaïs Ascouet. N'eo ket. Kalvet meus un Anaïs Ascouet, oui. Non, mais ze n'eo ket strika. Strollad. Meus ket sur peogwir a oa a-youl vat on Ah ya, et er gegin ha setu, met da'm soñj e oa. Vel meus c'hoant. Ma anv n'eo ket war da paper? Non, ar re all zo test, hein. Ah non. Hein. Non. Me meus berr a oar gant ar peperachoù. Neuze, arabat luziañ an traoù mar plij. Non, mais ma peus c'hoant da Non, zont mais ganeomp, emaon Mat? Emaon o vont Ya, da glask ma c'hlas. Mais marteze strollad pevar pe dre, n'ouzon ket? Peseurt strollad eo? Pemp. Pemp. Pevar marteze. Da goulenn Pevar. war Bon, c'hwi zo diwezhat? Hop là. Hag deuet on amañ, ba dija soñj teuomp dibaoe 15 vloaz, pemp bloaz. Penn kentañ vont stajiad, hag tamm ha tamm deuet da vezañ kelenner. Hag dont a ran bep bloaz, peogwir plijadur a eo en em gavout asambles. Tamm kolo evit ar re vras, quoi. Hag evidon-me ur seurt sas etre ar bloavezh-skol hag ar vakañsoù. Ba. Mat? Goulennoù peus parfois? An div sizhunvezh a rit? Non, ma medicine n'eus lâret oa ket. Re dañjerus. Hervé, dit piv out Hervé? Ma ran e Kemper abaoe eizh bloaz. Petra c'hoazh? Peseurt micher out? Ah. Daoust hag eo ur micher? N'eo ket ur micher me zo ur beleg abaoe 23. Ah. Ben, ar bloaz a zeu e vo e ran en SPI. Setu, ben, kroget meus deskiñ brezhoneg pa oan er skol-vamm. Hag derc'het meus ar brezhoneg e-pad muioc'h eget 10 vloaz. Setu adkrog a ran gant ar brezhoneg. Evit bezañ kelennerez ivez. Ar bloaz-mañ on tont bezan ar bloaz-mañ e bevan e Sant-Brieg evit kenderc'hel gant ar c'hentelioù e Sant-Brieg en SP. Hag a-raok 'm eus graet ur vicher all hag c'hoant 'm eus bet cheñch buhez. Ha setu adtapout a ran ar c'hentelioù evit bezañ kelennerez. Prest evit an distro-skol. Ya. Mais ar bloaz a zeu, t'arrives peus nan ar bloaz-mañ e vezont, enfin, ar bloaz, penaos ar bloaz a zeu e ba Sant-Brieg ar bloaz a zeu. E Vin. E Vin. E Vin. E Vin. Ar bloaz a zeu e Vin e Sant-Brieg. Allez. Setu, medisin on, o erlec'hiañ emaon bremañ, e-kichen Pont-ar-Veuzenn, ar Faou, Daoulaz ha Sizun, ha sañset mont a ran da chom e Sizun. Donc klask a ran da gaozeal ar muiañ posupl brezhoneg gant an tud klañv, gant ma pasianted. Ah, digarez ma teure det din mont me zo tro-dro ar gegin. Ah, ya. Ha setu penaos vo lâret en retard? Gant dale. Gant? Dale. Gant dale on. O c'hortoz e oan an emvod. Penaos ober an dra? Ah bah, ket da glevout ar mod-se. Displeg a ra petra. Gant ar paotr-se eo ret komz galleg. Mais bon, mod all, e brezhoneg penn-da-benn, mais il y a deus ket desket c'hoazh paotr ar boued. Alors ça, je vais vous montrer. Vous allez peut-être avoir des grilles. Vous mettez 10 raviers, vous videz une barquette. Une fois que vous avez à peu près repéré la quantité que ça fait, vous faites pareil sur les suivantes. À chaque fois 10 parts. En principe, c'est 10. Hey. Alors, vinaigrette dans le... C'est bon? Ya. Bar mat zo mat da gaout. Paotr ar bagner. Un vrai tout istorioù war da web. Ya, em eus lennet un tamm ul lec'h zo anvet ar chas. Ar chas? Skrivet gant Laurent Kervella. Stil en fait format loened. Neuze, gant a zispleg adoc'h petra eo da betra servij. Graet eo evit ma c'hellfe an dud ober anaoudegezh. Peogwir ouzhpenn 110 den a zo, setu evit ma c'hellfe an holl ober anaoudegezh tamm pe damm, eh ben ret kaout ur mod bennak. Bon, setu, neuze, ur taol c'hwitell, ha neb da grog da gaozeal. Un taol c'hwitell all. Maxime. Hag goude 'm eus kenderc'het gant stajoù. KEV e 2005, e Skaer e oa. Ha bep bloaz ez an da KEV evit... Pad ar zun Pad ur zun e pad dek bloaz, hag ar wech kentañ din mont evit div zun. Ah, blamañ. Ya. Dimezet out pe... N'on ket dimezet. Mer... N'eus ket a bugale ha n'on ket dimezet. Ok. Troet vez giz-se. Me zo skolerez divyezhek abaoe bloaz. Tremenet em eus ar c'honkour warlene hag skolerez bremañ. Pe skol? E Plouzane e oan ar bloaz-mañ e staj. Ba ya, just e-kichen Brest hag e vin e Milizak ar bloaz a zeu. Ah ya. Ah Milizak, ah ya. Ya. Bon, ra-tre ivez. Ya, ma kontant on, ya. Me ivez, ben... Ba, ar wech kentañ dit-te? N'eo ket, deut on meur a wech, met ar wech kentañ din heuliañ ar c'hentelioù. Betek-henn oan, me a zeu abaoe ma'z on bugel. Neuze e oan e korn ar vugale a-raok. Ha da c'houde on bet buhezourez 'pad 2 vloaz, me raen war-dro ar vugale hag neuze ar bloaz-mañ on deuet da heuliañ kentelioù. Ya, aesoc'h eo komz brezhoneg memes tra e Breizh-Izel eget e Breizh-Uhel. Ya, gant pouez-mouezh a-feson, gant tud deus ar vro. Ba ar re gozh zo kentoc'h. Ar re gozh ha gant ma mamm. Ah ya. Komzet 'm eus aze laouen on da vezañ komzet brezhoneg gant ma mamm. Hag da vamm n'en deus ket kavet diaes cheñch ar yezh? Un tammig. Da gentañ, me a gomze brezhoneg ganti hag hi a responte dit e galleg. Mais komprenet e oa ganti tout. Rak te peus ur brezhoneg desket a-vihanik pe klevet a-vihanik hag... Klevet, ya. Klevet ya. Me 'm eus kendalc'het hag benn ar fin neus respontet dit e brezhoneg ivez. Bet on a vez war ar skol Diwan. Ar bloaz-mañ on bet o labourat Ah ya, te poa lâret, met n'on ket evit prientiñ ar vakañsoù. Ah bah, ret eo bet deomp dont amañ d'en em ober anaoudegezh. Ya, bah ya, Landé, ah bah, brudet eo. Ar serviz Calais, on a un ebroidi ober ba o contraire. A-raok kregiñ ganti e ran da c'houlenn lâr din amañ en-dro pe 'm eus ankouaet. Lewene, n'eus un dra da lâret deoc'h. Em eus kavet se. Da biv eo? An aoue USB, rim a ra. Hola ha, me den kaezh, na ket mat ho cheu. Gant ar sec'hed evit d'ar mat-me. Gant ar sec'hed? D'ar mat, me penaos 'ta? Oh, ker me lonkañ ha lonkañ. N'eo ket a-benn da dorriñ ma sec'hed pa n'eo ket spontus memes tra. Eh ben, deus ganin me ma vo. Mi o dit digar da lonk ha da dour lonk ken a vo gleb da gorzailhenn. An dachenn da zifenn. Bet out bet o manifest? Disadorn, ya, disadorn tremenet on bet war an dachenn da zifenn. E oa prezegennoù enep an aerborzh, kalz a dud. Traoù e brezhoneg a zo? Ya, traoù e brezhoneg zo, ya. Me 'm eus gwelet brezhonegerien, ar prezegennoù n'int ket e brezhoneg, evel-just. Mais an aergelc'h zo plijus, là. Me zo du hag ur plac'h. An daou asambles. Ha n'eo ket un dra unan mui egile, quoi. Non, un dra all eo c'hoazh, quoi. Moi ket lennet Angela Davis evit an afer-se, met penaos skrivagnerezed all, Monique Wittig hag unan all, pet anv he deus. Met skrivagnerez a oa O lavarout oa ret ar merc'hed da skrivañ hep... Ret d'ar merc'hed skrivañ. Digarezit? Ret d'ar merc'hed skrivañ. Ret d'ar merc'hed skrivañ. Trugarez kelenner. Live pevar. Ret d'ar merc'hed skrivañ hep ben hep genre quoi. N'ouzon ket ar ger e brezhoneg hep... Ba genre zo ket. Hep... Breizh. Hep Breizh. Ar merc'hed e Breizh, te 'teus gwelet merc'hed e Breizh? Ma, da skouer, da skouer a zo ul levr anvet Sphinx hag un istor etre div zen ha n'ouzon ket ne oar ket ma zo etre div plac'h pe div paotr pe ur plac'h hag ur paotr pe daou zen daou den. Oh ma Doue benniget! N'eo ket, n'eo ket aes da gomz gant hor c'helenner a-dreñv. Daou bot ha div blac'h. Daou bot ha div blac'h. Daou bot ha div blac'h. Ha setu... bon. Aïe, aïe, aïe. Bon, ret eo din mont war-dro da labourat war Wikipedia bremañ. Diwar-benn petra? War Wikipedia. Diwar-benn petra? Diwar-benn Angela Davis. Ur, Anaout a ran. Ah ya? Ya. Ur skrivagnerez? Ba, a-raok bezañ skrivagnerez e oa ur plac'h a oa 'barzh Emsav ar re Zu er Stadoù-Unanet hag a oa unan eus pennoù politikel ar Black Panthers, ma em eus soñj mat, hag lakaet e oa bet en toull-bac'h abalamour ma oa ur stourmerez politikel evel evit ar re zu. Marteze he deus graet war-dro kudennoù ar merc'hed war-lerc'h met se zo un istor all deus he buhez. Deuet eo lakaet eo bet un deiz er-maez deus an toull-bac'h. N'eo ket c'hoarvezet d'an holl peogwir ez eus ur paotr anvet Leonard Peltier hag a zo ur stourmer indian hag a zo en toull-bac'h abaoe 50 vloaz, tost bennak. Tostik war-dro 50 vloaz. Setu met hi zo deuet er-maez, mat, marteze peogwir n'eo ket indianez. Marteze peogwir ur plac'h. Go. Met ba diaes oa dec'h peogwir evel ma on o adkregiñ gant ar brezhoneg, diaes-tre finalment e oa ba kaozeal. Hirie zo on gwastoc'h evit ober frazennoù. Ez eo deoc'h eo. Ja. Non, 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 mais c'est nécessaire. Triwer levr, quoi. Pajenn kentañ, triwer levr disheñvel. Non, mesk an triwer pajenn se, triwer penaos levr. Zo amañ nemet evit gouzout petra vo da zebriñ da greisteiz. Bon, eh ben, tamm diaes eo hiziv hein. N'eus ket gwelet. Ni az a da gousket abred hag a vo furnet ha yec'hed. Ouais. Diouzhtu aze. Ok, evit bremañ, soit daou, evit daou Ba, ya. Ou ganeoc'h. Ba, non, gwelloc'h dit mont bremañ aze evit an div gentel verr gant ar strollad daou, gwelet penaos e tremen an traoù hag un mat de plas. Evit warc'hoazh gwelet Evin. A vese, goude an div gentel-se, fenoz, e lârez din, ha pe douenoule, mat on aze strollad daou pe chomi ganemp ingale. Setu? Mais diaes eo hein, da choaz. Bah, ya, se zo kaoz gall a rez ober un taol-esae. Ya, ok. Trugarez bras. Mont bet. Peseurt danvez sport? Ha be c'hellfe bezañ kelenner Ah, zo un ton Koref. Setu. An aotrou Koref, me 'oa c'hoant da c'houzout piv e oa an aotrou Koref. An aotrou Koref a zo kaoz anezhañ abaoe. Neuze, e pelec'h e vo diskarget ar fustoù an dra-se 'peus c'hoant gouzout? Da skouer. Bon, me zo da ziskouez deoc'h. Ya, ganit. Ya, meus. Reizh un dra bennak emichañs, nann? Sexist aze. Sexist. Revelour. Revelour. Ah ya. Ur revelour. Ur revad revelour. Em zo lourd. Ar revelour. Perak ez eus re a koulskoude evel ar reizh? Ar sexisme revelourier. O reizh a zo gwelloc'h, hein. Ur ger gant reizh. Ah, kas ar re da Martial. Ben, emañ o tont. Emañ o tont. Revelour. Revelour. Ya. Gwir eo pa vez c'hoariet bugale a fiñv kalz, marteze e vefe mat just a-walc'h non pas ober re. Pe ober jestroù brasoc'h. Ha puis evit diskouez gwir eo ar vugale a fiñv kalz. Amañ eo dañjerus, hein? Ya. Allez, deomp. Deomp, deomp, deomp. Barzh ar c'hoad. Deomp da gomz brezhoneg. Ur vae redek gant ar garrigell ivez, n'eo ket 'ta? N'eo ket tud hag a zo oc'h ober war-dro deus Wikipedia. A c'hell Tout bezañ. an dud a zo Tout an dud a c'hell a ra respont. war-dro deus Wikipedia. Ya, met tout an dud a c'hell respont, met ne respont ket an holl. Hag e-touez an dud a ra war-dro ez eus merourien. Tud o deus muioc'h a wirioù evit ober cheñchamantoù zo. Te, ur wech ma'z out disklêriet, az peus ar gwir d'ober nebeut traoù. Met ar verourien a c'hell ober traoù un tammig diaesoc'h ha distrujañ pennadoù pe ad cheñch an anv, traoù a zo luzietoc'h un tammig. Met aze n'emañ ket ar gudenn kennebeut. Prest out? Ya. Mat eo. Ok. Ma vijen-me bet an alc'houeder rouz. Mat eo? Klask Vel an hini a ra e nez du-mañ bep bloaz e korn ar c'hoad e-lec'h ma vez o kanañ. Pe ur skrilh. Pe ur skrilh. Pe ur. Pe ur skrilh. Pe ur skrilh. Evel, ya. Ya, hag eo e vel, n'eo ket evel. Vel, ya. Pe ur skrilh. Vel. Ok, mat eo. Pe ur skrilh 'vel an hini a ganit d'an noz er siminal. Matre. Pa oan en em gavet em zi, an hini gozh a oa o ribotat. P'en deus gwelet ac'hanon, sell piv 'ta, emezhi. Spontané oa un dra ne oa ket ur paeañ. Dibab ar c'hoant, marteze dibab ar c'hoant. Ya. Evit kaout an dibab, quoi. Ya, ar c'hoant oa ar chañs da gavet Hag respont a ra bepred e brezhoneg. Mais ya, pa vezont pa kaoze demp e kaoze bepred e brezhoneg, met pa oar e un den na oar ket brezhoneg e kaoze galleg par me. Komprenet 'm eus. Ah ya. Pa vez tier vagourez, pa erruan, e lâr un dra e brezhoneg din, ha diouzhtu e lâr en-dro ar memes tra e galleg d'ar vagourez. Un troerez a vicher vo. Allez, ur banne chlistr evit ar skeudenn. Allez, allez. Me soñj ma ne lârfet ket Ankou ne gomprenez ket mat. Ya, met Per, Per, an dud a glev mat. N'int ket eveldon. Nann, setu. Neuze rez ket bil, bet fichañs ennon, bet fichañs ennon, distagañ brav Per, Per, brav e tistagez. Neuze rez ket bil, brav vo klevet. Nag ar vui, nag an Ankou. Ne lirzh, ne val. Ne lirzh, ne val. Devet a rez? Ha c'hoari a rez? C'hoari. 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 C'hoari a rez? C'hoari a rez. Evel-se e vez komzet brezhoneg. An aer parizian zo dra nevez. C'hoari. C'est un tamm de... Mais non, o konet vez graet c'hoazh. Hag ar zo e Bro-Leon vez graet. Ouais, le derrière. C'hoari, c'hoari, R pe R. C'hoari. C'hoari. Non ket non, non ket c'hoari. C'hoari. Ur servij eo. Dija Evit profañ da... Da va muiañ karet. Ur plac'h. Ur bleun. Ah non, Ya. bouquet. Resisoc'h. Bokedoù. Ya, mais resisoc'h c'hoazh. Tulipen. Rozenn. Rozenn. Allez, go. Ok, pa vez glav ret eo kemer ur Dislavier. Benjamin zo ur. Balladur. Pa vez lous an daol ret eo plij. Spoet. Ur spoen. Piv eus amañ Daou paotr amañ eus war e... Non, war ar penn bez eus blev. Baro. Baro. Non, ar c'hazier n'eus ne. Mourrenoù. Un dra hag a zo lous, loen lous, hag a zo... Achu. Oh là là. Barrek-tre, ne se répondait pas. Tu vois Pa ve, pa me. Gra phrase demain. Pa vez brav an heol. Pa vez brav an amzer. E posubl... Kentel der. E c'heller. E c'heller. Pa vez brav an heol, e c'heller... An amzer. Zo an holl a zo. Pa vez brav an amzer, Wow. e c'heller lakaat lunedoù. Matre. Tu zo klas toucha just e gamalad e kichen ivez. Tu zo dit klas toucha da gamalad just e kichen. Non, parce que da war se, Noélie. Jacques Nebeut, war zao, bosse. Allez au chambard. Oups. Setu, echu al labour. Diverchet. Erfin. Ya. Vont da vakañ ur banne. Banne. Setu Tanzo. Esken pe... Tanzo. Bon, allez, mais... Évidemment télé, setu. Ouais, ouais. Ah, ma n'eo ket brav. Ok, berrister. Tranquille, tranquille. Tezo e... Enfin, tezo kelener. Ya, sañset, ya. Peseurt live. Live-tri. Ya. Ah, deus hag e vefe tu mont da union tri ardeur a-raok mont da labourat er gegin. Ah bah, oui, ma karez, ya. Ya? Bon, ya. Bon. On est joué, Bernadette? Goulor, goulor. Gwella? Furon, Zioul, Plen. Ya. En eur eo? Tamm dud? Ya. Ya, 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 ya. Allez, setu. Ah bah, eus pezh wellañ. aze peus disket traoù chik. Ya. Marer. Ah, mais meus ket Gastaras. meus ket klevet ne, hein. Penn-kalet, torr-penn, beg bras, penn-peul, penn-karn, penn-skañv, ha dindan... Oh là là, skrivañ ar Penn goullo. Ah, penn-goullo. E me meus klevet un dra gant ma mezegez ivez pa Logi Plouras e penn-plat. Penn-plat. Ah, penn-plat. Plat. Deus ar mod oa vije distaget ganti pa vez lâret penn-plat, n'eo ket gwall jentil. Echu eo. Labour ar gegin. Zo echu. Ya. Ok. Ha pedere? Deg hanter? Deg hanter. Ma teus Non, teg eur, Ya. gant ebet 20. Ha me e vezin mon endro? Non, mais gant Non, echu te ne labouran ket gant ar servij. Ar mintin. Dieu. Mont a ran en-dro. Diwall. Em eus bet gwell tout ar bed discover, discovery, da découvrir tout ar bed da zeulue. Ya tout ar bed, yezhoù all, sevenadurioù all. Ya, tammig a veajoù meus graet hag ben ar fin pa meus komprenet e oan tost a-walc'h deus ma sevenadur, komprenet meus e oa pouezus-tre adkavout ma yezh. An istor brav. Ya, kenañ. Bet moa em gwell traoù all, kompren sevenadurioù all, evit goude dont en-dro gant ma hini, gant ma hini vamm. Hag Da grennarded oan stank, skuizh gant ar brezhoneg, gant tout ar sevenadur-se. Evit ar krennarded n'eo ket aes bezañ breton alies. Eus ul lagad. Plermont Vefa. Une heure de voir Plermont Vefa. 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 Oh maman, Mané, kavet, kavet, Mané. Adreo. Hein, sais-tu? Hein, même skeudenn, hanter-kant vloaz zo, hein, bon, diskennet int deus ar marc'h-houarn, met tout ar strobad-se zo aet war ur marc'h-houarn nemetken, hein, er c'houlz-se, hanter-kant vloaz zo, hein. Setu, hein, bugale, Porzh-Kei a vez. Eh. Aze emañ. Gant lunedoù ha tout. Ya, aze emañ. Ya, aze emañ. Un aer sirius e peus? Ah, n'ouzon ket. Marteze peogwir me oa an hini ne komprene ket hanter deus ar pezh oa lâret gant ar re all. Peogwir tout ar re-se oa desavet e brezhoneg, me oa hanter desavet e brezhoneg neuze. Mais, enfin, da gerent a oa du-hont ivez. Ah non, non, non. Ah, me oa, ah, amañ, me oa ar bugel. Nemetañ e-unan er c'hamp, d'an oad-se. Ah ya? Ya. Mais penaos out erru du-hont neuze? Bah non, ma zad a kase din d'ar c'hamp. Ah ya. Gant ar voiture, hein, ya. Ya. Ha setu, ha me a chome e-pad div zun, hein, er c'hamp. Ah ya. Voilà. Mais bon, me 'moa anavezet gant tout an dud, tout ar familhoù. Hein, ma zad zo oa penaos un den deus an emsav. Tout ar re all oa o... Robert war da dro. Ya. Foucan, ici. Foucan, barger. Hag e baz a zo anvet aglagla. Ha me moa unan anvet Tisli. Da erel da noa oc'h az pe deus c'hoazh Hag a oa, hag a oa, hag a oa. Georges Blanc-Poulet. O gazez. Evit oc'h az oc'h berz. Kenavo Michel? Kenavo. C'hwi zo orin Oh, Gembre? Zo orin, orin Ah, non. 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 Ok. Stadunaned, met plijour din bet an Cardiff. Du viz. Ja. Ja. Kenavo. Ja. Kenavo. Anaïs Ah, kenavo. Ya, mais ar sizhun a zo Ah ya Ah ya C'hwi a ket evit an dibenn sizhun nemet ken Reskibil Oh non, non, oh, men, Allez. me, me Dibenn- ran kebil, hein. Dibenn sizhun mat. Ket an distro-skol marc'had ba Brest, ba ben ba Brest. Ya. Ya. Ba velet ar an Ya. Allez, kenavo Deus da bugale, deus da amor, kenavo, kenavo. Bon, setu, echu eo ar sizhun gentañ. Tu vo domp ober un troc'h bihan. Et revenir demain pour recommencer en breton. Kenavo, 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 plahik yaouank. Kenavo, kenavo, a-benn vo fin ma ronge, marteze vin maro. A-benn vo fin ma ronge, marteze teuin en-dro. Chajet meus ar poz. Wouhou!